PNTL identifika ona sidadaun 12 ba kazu omisídiu Ronaldinho Mota Ximenes iha Cailaco, munisípiu Bobonaro. Portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente João dos Reis Belo, hateten, kazu Cailaco ne'ebé akontese iha ámbitu loron restaurasaun 20 de Maio, hodi rezulta Ronaldinho Mota Ximenes mate, Polísia Nasionál Timor-Leste halo ona identifikasaun ba sidadaun 12 ne'ebé alegadamente envolve iha kazu distribuisaun orden públika, ho númeru NUC mamuk 149/2015 PNSIC, no Ronaldinho nia mate ba NUC mamuk 156/2025 PNSIC. Ekipa investigasaun retira ona husi parte ne'ebá fila fali mai Dili. Rezultadu investigasaun aprezenta ona ba Ministériu Públiku ho NUC rua. NUC ida kona-ba ema mate ninian, NUC ida seluk kona-ba disturbasaun ba orden públika ninian. Ne'ebé kazu rua ne'e ita aprezenta ba Ministériu Públiku, ita hein delegasaun kompeténsia tuirmai. Suspeitu hamutuk 12 mak ita identifika, husi 12 ne'e, iha investigasaun kle'an bele balu bele hanesan suspeitu, bele mós sai vítima. Vítima ou testemuña. Inklui PNTL, mós sira ne'ebé mak envolve laran, bele fó sai ne'e, aban-bainrua sei aprezenta ba Ministériu Públiku, depois atu tama ba Justisa, ba tribunál, mak ita bele akompaña ne'ebá. Aleinde ne'e, Superintendente João dos Reis Belo mós resposta kona-ba lamentasaun família nian ba kazu omisídiu ne'e, tanba akontese iha ámbitu serimónia isar bandeira 20 de Maio. Iha nafatin sekuénsia serimónia ninian. Bele bandeira sa'e tiha ona, mas kazu ne'e akontese iha sekuénsia serimónia ninian. Ne'ebé família bele ko'alia, mas saida mak akontese mak ida-ne'ebá. Ne'e, wainhira akontesimentu ne'e akontese, situasaun akontese, serimónia sei hahú hela, aprezentasaun husi estudante sira sei hela. Entaun, serimónia seidauk remata. Serimónia isar bandeira ne'e sei ninia lala'ok sei la'o nafatin. Rezultadu ba kazu identifikasaun sidadaun 12 ne'e, no mós rezultadu autópsia ba Ronaldinho Mota Ximenes, Polísia Nasionál Timor-Leste submete ona kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi halo prosesu. Daudaun ne'e ekipa autoridade seguransa husi Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro, ne'ebé apoiu husi UEP, BOP no mós Komandu Jerál PNTL, kontinua halo operasaun hodi asegura komunidade iha Cailaco. João Carlos, Dilma Suzeiti, GMN.